warti fu tru, Papa. Here, wi e taki yu grantangi, Masra. Grantangi fu suma yu de. Grantangi dati yu wani de na wi mindri nanga da santa yeye fu yu, Papa. Papa, grantangi, Papa, dati wi mag herdenk a dei fu tide baka, Papa. Papa, pe yu e release yu santa yeye kon, Masra Gado. Pe yu ben release den santa yeye fu yu kon. Pe a ben opo na krakti fu yu a ini a eerste ten, Papa. Bika Gado, na yu nen, enke fa yu ben beloof Yesus, ne yu seni en kon trutru. Papa, dan a yuru doro, ne yu du en tru, Papa. Here, wi e gi yu da, Papa. Here, wi e nodig yu uit. Meki a yeye fu yu de aanwezig, Papa. Here, beweeg wan aparti sortu fasi nanga yu krakti, Papa, na wi mindri, Masra. Here, meki a santa yeye fu yu kon èn du en wroko na wi mindri tide baka agen, Papa. Here, meki ibriwan firi da yeye fu yu, da santa yeye fu yu, meki den firi en. Winsi pe den de, efu na strati, efu na ini den oso wroko pe, Gado, ala sei, Papa, pe den de, Papa, meki den firi en, Papa. Bika Gado, fu yu nen kisi glori, Papa. Bika na yu na Gado. Papa, wi e taki yu grantangi. In Jesus' naam. Haleluya. Teki abra na mi sten, Papa. Èn puru, puru na mi san mu puru, Papa. Èn meki mi de rein en heilig fesi a troon fu yu, Gado. Ete wan tron, gi mi pardon. In Jesus' naam, èn teki abra. Haleluya. Meki yu yeye kon èn du san a kon fu du. Amen. Grantangi. Lobiwan, mi e bari un wan blesi odi. Welkom, lobiwan. Lobiwan, de nanga wan opo ati. De nanga wan verwachting taki tide yu o firi, èn a santa yeye fu Gado yu o firi en na ini yu. Yu o firi en pe yu de na ini yu binnenkamer. Lobiwan, mi no sabi efu yu kisi bezoek, efu yu no kisi bezoek. Taigi ibriwan lontu yu taki yu mu de pii, bika tide a santa yeye o meri mi, èn mi wani a mu meri yu tu. Daarom meki no taki taki nanga mi, ma kon mi gi gehoor nanga kon mi de nanga wan opo ati, bika mi e verwachti da santa yeye. Mi e kari en kon tide na ini a presi, na ini mi ati, èn meki a taki fu ensrefi, meki a beweigi na ini a oso pe yu de nownow, pe yu de nownow, meki a beweigi in Jesus' naam. Haleluya. Thank you, Lord. Wi e kari yu kon dya tide. Wi e kari yu kon. Wi e kari yu kon dya tide. Santa yeye kon. Teki abra now. So wi e kari yu kon dya tide. Wi e kari yu kon dya tide. Wi e kari yu kon dya tide. Santa yeye kon. Teki abra now. So wi e kari yu kon dya tide. Santa yeye. Santa yeye kon. Teki abra now. So wi e kari yu kon dya tide. Santa yeye. Santa yeye kon. Teki abra now. So wi e kari yu kon dya tide. Santa yeye, teki abra tide. Oh, Santa yeye, Santa yeye, wi e kari yu kon. Oh, Santa yeye, Santa yeye, kon na wi mindri. Oh, Santa yeye. Haleluya. Danki Yesus. Lobiwan, sabi taki te wi de makandri na iniwan. Lobiwan, te wi de na iniwan, leki fa Handelingen 2 taki en, taki den ben de na iniwan. Èn di den ben de na iniwan, ne a hemelkondre opo, na a Santa Yeye saka kon, na a dropu tapu wan, da dropu tapu wan, na a dropu go tapu den trawan. Lobiwan, sabi taki na ini wan ati makandra, lobiwan, sani e pasa. Ini wan ati, lobiwan, sani e broko lusu. Lobiwan, ini wan ati a Santa Yeye e openbaar en krakti, omdat mi nanga yu, un de ini wan. Amen. Danki Yesus. Den ben de na tapu da sondro, na makandra leki wan. Di da Santa Yeye fadon, leki Yesus pramisi. Den ben de na tapu da sondro, na makandra leki wan. Di da Santa Yeye fadon, leki Yesus pramisi. Den ben de na tapu da sondro, na makandra leki wan. Di da Santa Yeye fadon, leki Yesus pramisi. Singi: Masra, Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Den ben de na tapu da sondro, na makandra leki wan. Di da Santa Yeye fadon, leki Yesus pramisi. Den ben de na tapu da sondro, na makandra leki wan. Di da Santa Yeye fadon, leki Yesus pramisi. Kari da faya. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Seni a faya. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Lobiwan, meki wi aksi Masra, meki a seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Èn dropu ibriwan. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Seni a, seni a faya. Seni a faya. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Masra, seni a faya kon. Èn dropu ibriwan. Èn dropu ibriwan. Èn dropu ibriwan. Èn dropu ibriwan. Haleluya, Masra. Masra, seni yu faya kon. O, abra wi, Masra. Masra, seni yu faya kon abra wi. O Yesus, seni a faya kon. Haleluya, grantangi. A Gado di e piki nanga faya. O Yesus, na yu na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. Faya, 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 faya. Santa Yeye faya, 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 saka kon, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. Hey. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon, faya, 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 Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. A Gado di e piki nanga faya, na en na Gado. Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, Santa Yeye saka kon. Oh Yesus, Santa Yeye faya, Santa Yeye faya, a faya fu Santa Yeye. Oh Yesus, a faya fu yu papa, a faya fu yu papa. Oh, thank you, Lord. Grantangi fu da Santa Yeye fu yu papa. Oh papa, wi e anbegi yu papa. Here, wi e prijs yu papa. Papa, wi e firi da Santa Yeye fu yu papa. Da Santa Yeye faya fu yu papa. Papa, na dati wi abi fanowdu papa. Fu bron puru a ini wi papa. San mu bron puru papa. Here, tide papa, wi e langa wisrefi gi yu papa. Meke da Santa Yeye fu yu kon èn beweigi papa. Meke da Santa Yeye kon èn du en wroko. Oh papa, a no wi, a no wi. Ma meki a Santa Yeye fu yu du en wroko tide baka agen. Bika a Gado di e piki nanga faya na en na Gado. Papa, wi e anbegi yu. Papa, wi e lowe yu. Papa, wi e ere yu. Santa Yeye, du yu wroko na ini wi. Santa Yeye, dropu tapu ibriwan. Meke den firi da Santa Yeye fu yu. Meke den firi da krakti fu da Santa Yeye. A Santa Yeye di e piki. A Santa Yeye di e beweigi. A Santa Yeye di e taki. A Santa Yeye di e beweigi. A Santa Yeye di e tyari yu pasa. Oh, Santa Yeye faya. Oh Yesus, Santa Yeye faya. Oh Yesus, a faya fu yu papa. Santa Yeye faya, Masra. Oh Santa Yeye faya, papa. Oh Yesus. Oh papa. Da Santa Yeye fu yu papa. Oh Yesus. Santa Yeye papa. Oh Santa Yeye. Oh Santa Yeye teki abra. Oh. Oh. Oh, Santa Yeye. Oh, oh, Yesus. Oh, oh, Yesus. Oh, Yesus. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. On the day at Pentecost, fire was fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. Fire, fire, fire. Fire kon tapu mi. Fire, fire, fire. Fire kon tapu mi. Leki fa na Pinksterdei, pe fire kon tapu mi. Leki fa na Pinksterdei, fire kon tapu mi. Fire, fire, fire. Fire kon tapu mi. Fire, fire, fire. Fire kon tapu mi. Leki na dei fu Pinksterdei, fire kon tapu mi. Leki na Pinksterdei, fire kon tapu mi. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. From the day at Pentecost, fire was fall on me. Fire fu Gado. Da santa faya fu yu, Papa. Meki da santa faya fu yu kon na wi tapu. Meki da santa yeye faya kon na wi tapu, Papa. O Yesus, seni da faya, Papa. Seni da faya, Papa. Wi abi da santa yeye faya fu yu fanowdu. Papa, meki wi firi da faya fu yu, Papa. A faya fu yu di abi krakti na ini. O Papa, na a faya dati wi e kari kon. O Yesus. O Yesus, kisi bigi nen. Seni yu faya. Seni yu faya. Masra, seni yu faya. Seni yu faya. Abra wi, abra wi, wi de hangri fu kon krosi ben. Seni yu faya. Seni yu faya. Abra wi, abra wi, wi de hangri fu kon krosi ben. Haleluya, Masra. Papa, kisi bigi nen. O Yesus. Papa, wi e begi yu. O Yesus. Kisi bigi nen. O Yesus. Kisi bigi nen. O Yahweh. O Yesus, Papa, na yu na Gado. Papa, wi e firi da faya fu yu trutru, Papa. Papa, mi no sabi fu trawan, Papa. Ma mi sabi fu misrefi, Papa. Papa, dati a faya fu yu di dropu na wi tapu tide. Wan kenki fu in de plaats, Papa. Here, lobi kon na ini wi, Papa. Here, taki fu wi kan anbegi yu, fu wi lobi yu, wi brada, Papa. Here, broko puru, Papa. Meki a santa yeye faya fu yu kon, Papa. O Masra, dya wi de, Masra. Papa, wi e anbegi yu, wi e prijs yu, wi e lowe yu, wi e ere yu, Papa. Wi e begi na yu, Papa. Wi e begi na yu, Masra. Santa yeye, santa yeye. O santa yeye, Papa. O Yesus, a altari fu wi e kari na yu. A altari abi da santa yeye fu yu fanowdu. Papa, da altari fu wi, Papa, di wi meki gi yu, Papa. Papa, wi wani wan trutru altari di e komoto fu yu, Papa. Na altari dati wi e kari, Papa. Papa, wi e bow da altari fu yu, Papa. Wan altari fu anbegi yu, Papa. Na iniwan, Papa. Wan altari fu prijs yu na ini wan ati, Papa. Here, wi e smeek na yu tide, Papa. O Masra Gado, Papa, yu wani saka kon nanga yu krakti, Papa. Ma furu leisi, Papa, wi ati sidon nanga someni, Papa. Ma Papa, tide wi e aksi na yu, krin wi, Papa. Meki da yeye fu yu, da santa yeye fu yu kon èn krin puru kaba èn du yu wani, Papa. Here, kisi bigi nen, kisi bigi nen. Haleluya, haleluya. Glori gi yu santa nen, Papa. O Yesus. O Yesus. Masra, teki abra. O Yesus. O Gado. O Yesus. My altar is calling you. My altar is calling. My altar is calling you. My altar is calling. My altar is calling you. My altar is calling you. My altar is calling. My altar is calling you. Hey, ya, ya, ya. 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 My altar is calling. My altar is calling you. My altar is calling. My altar is calling you. Singi nanga mi, hey ya ya ya, hey ya ya ya. My altar is calling, hey ya ya ya, hey ya ya ya, hey ya ya ya, hey ya ya ya, hey ya ya ya. My altar is calling, my altar is calling you. Mi altar e kari yu, mi altar e kari yu. Mi anbegi, mi anbegi e kari yu. Papa, mi anbegi, mi anbegi e kari yu. Mi anbegi, Papa, mi anbegi e kari yu. Papa, yere da anbegi fu mi, mi anbegi e kari yu. Hey ya ya ya, hey ya ya ya, hey ya ya ya, Hey ya ya ya. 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 O Yesus. Da anbegi altari fu mi e kari na yu. Dropu da santa yeye fu yu na tapu da altari fu mi ati, Papa. Fu mi kisi libi baka agen, Papa. Papa, ibri drei bonyo di ben de. Papa, poti da santa yeye fu yu. Meki libi kon baka na ini ibri wan fu wi, Papa. Papa, pe drei beti ben de, Papa, Here, poti libi gi wi baka agen, Papa. O Masra Gado, tide wi e aksi na yu. Papa, kon èn miti nanga den drei bonyo fu wi libi, Papa. Miti nanga den drei presi fu wi libi, Papa. Èn nati da santa yeye fu wi, Papa, fu yu na ini wi. Papa, wai ala den drei presi puru, Papa. Here, wai ala den mankementi puru, Papa. Here, gi wi da santa oli. Da santa oli, Papa. Here, meki wi man drai. Meki a ati fu wi man naki baka agen. Meki da ati fu wi kan anbegi yu, Papa. Here, meki da ati kan tnapu rein en heilig na fesi a troon fu yu, Papa. Here, wi e smeki na yu, Papa. Ibri wan abi yu fanowdu. Da santa yeye faya. Da santa yeye faya. Da santa yeye faya. Reketerebosi sokontorobo rikantayabaha. Reketerebosi sokontorobo rikantayabaha. O Yesus. Da santa yeye faya fu yu, Papa. O Yesus. O Masra. Herstel, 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 Papa. Gi kans baka, gi kans baka, Papa. Dya wi de, dya wi de, dya wi de. O Yesus. Dya wi de, Papa, na fesi yu aangezicht, Papa. Here, wi abi spijt fu en, Papa. A fasi fa un ben e doti da santa yeye, Papa. Ma Papa, tide wi e aksi na yu, Papa. Meki wi de krin baka, Papa. Wasi wi krin nanga da santa yeye fu yu, Papa. Dya wi de, dya wi de, Papa, wi e anbegi yu. Papa, wi e lowe yu. Papa, wi e ere yu, Papa. Here, fu yu nen kisi glori, Papa. Here, wi e prijs yu. Here, wi e kai na yu, Papa. Wi e anbegi yu leki oiti bifo, Papa. Here, kisi bigi nen. Wi e glorify yu, Papa. Na yu na Gado. Tu fu yu no de. Yu de da enige Gado. Here, wi e worship yu. We adore you, Jesus. We worship and we adore you because you are the true living God. A Gado di e piki nanga faya. O Papa Yahweh, wi e prijs yu, Papa. Here, wi e anbegi yu, Papa. O Yesus, dya wi de, Papa. Wi e smeki na yu. Papa, wi e boigi gi yu da momenti disi. Wi e anbegi yu. O Yesus. O Yesus. O Yesus. Papa, na yu na Gado. Yu wawan, Papa. Kisi bigi nen. Kisi bigi nen, Papa. Meki wi teki wan tiri momenti. Meki wi teki wan tiri momenti. Taki nanga Gado, nanga yu ati. Meki a faya fu en, da santa yeye faya fu en, meki a meri yu. Meki a du wan sani na ini yu libi da momenti disi. Oh, touch, Jesus, touch, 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 touch. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh God. Oh God. Oh Jesus. Oh. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Thank Thank you, Yesus. Grantangi fu da santa yeye fu yu. Grantangi dati yu wani de na wi mindri. Grantangi dati yu e beweigi now. Grantangi dati yu e touch ati now. Grantangi, Papa, dati yu e meri now nanga da santa yeye fu yu. Thank you, Lord. Kisi bigi nen. Kisi bigi nen. Hallelujah. Thank you. Grantangi, Masra. Masra, wi e langa da wortu gi yu nownow de tu, Papa. Here, teki abra, Papa. Kon na wi mindri, Papa. Taki doro yu wortu, Masra. Dya wi de nanga wan opo ati, wi e ferwakti da krakti fu yu. Bika sondro da wortu fu yu, Papa, wi no o kisi krakti, Papa. Here, wi e arki na a wortu fu yu now, Papa. Bikasi libi de na ini da krakti. Libi de na ini yu wortu, Papa. Here, taki nanga wi. Dya wi de, Papa. Èn wi e taki yu grantangi. Taki nanga wi, Papa. Opo ala yesi, opo ati, Papa. Efu wan yesi di ben de e tai ete, efu wan sani di ben de ete, di e tai, Papa, fu no man yere da sten fu yu, fu no man arki na yu nanga wan opo ati. Wi e begi da momenti dati a e wai now in Jesus naam. Yu e seti a konmakandra frei in Jesus naam. Kon èn taki nanga wi in Jesus naam. Hallelujah. Grantangi. Mi e draag over baka sisa Aisha. Amen.